Guys, if you support Kaizer Chiefs, ayipheli ingxolo yothetha nge-top 8 is gone and NAP is going nowhere. Ifocus yamakhosi ngokuyi-1 nantsi. Passport, siye Africa. If you are a Khosi for life, istress sakho fanele sibe yi-1. Ucinga ngolungisa ipassport yakho for uyobukela i-team xa idlala eAfrica. Le noise nywe guys, if you are cursed, suka apha kule nto yamakhosi. Apha kunabantu abafundekela ngoNapi, twe ngoNapi. Napi usiphathele i-Nedbank Cup, guys. Into esiyigqibele ku-10 years ago. Asiphathele icup. Ufuna bani? Uzawuzana ntoni lo mntu wakho ufuna yena wena? Okanye wena ufuna ukhowutsha? Because sigxotha ukhowutsha ongazina cup. Xola nge-MTN 8. How many years singena ku-MTN 8 singabuyi nanto? Sine-Nedbank, sine-CAF, siye Africa, guys. Into besiyicelile nje, ikapu eyi-1. Nobheka eAfrica. UNapi udilivile. UNapi usinikile ikapu eyi-1. Wasifaka eAfrica. Yintoni ngoku le nto nifundekela man? Passport. Sihambe support i-team yethu. Khawumenze big noise nge-passport. Join queues ko-Home Affairs uyokwenza i-passport. Sihambe siye Africa. Siyosupport amakhosi. We are love and peace. We are in charge. We are fearless. We are not confused. We are Khosi Nation. We are Nedbank Cup champions. Ayeye makhosi ayeye. Let's go and do our passport. Let's go and support our team in numbers. Tango.